Bu video kontrolün önemini geçersiz kılma amacı taşımıyor. Bazı durumlarda kontrol, özellikle de otokontrol gereklidir. Planlama yapmak, çalışmak ve ilişkiler kurmak için ona ihtiyacımız var. Ama çok fazlası ters etki yaratıyor ve büyük enerji israfına neden oluyor. Pek çok durumu kontrol etmeye çalışmak yerine serbest bırakmak daha iyi bir fikir olabilir. Dahası doğru zamanda akışa bırakmayı becerebilmek daha büyük memnuniyete ve daha iyi sonuçlara yol açacaktır. Kontrol delileri. Hepimiz onları tanırız. Çevrelerindeki tüm ipleri ellerinde tutarak durumları iyileştireceklerini veya en azından katlanılabilir bir hale getirebileceklerini düşünürler. Ancak bu yaptıkları her şeyden önce kendi hayatlarını dayanılmaz hale getirir. Ve bu kendileriyle kalmayıp başkalarının hayatını da etkiler. Kontrol delileri için temel motivasyon kaynağı korkudur. İplere dokunmadıkları zaman her şeyin parçalanacağından korkarlar. Muhtemelen bazı şeyler onlar kontrol etmeyi bıraktıklarında parçalanacaktır da. Ancak büyük olasılıkla korktukları felaket gerçekleşmeyecektir. Onlar için kontrolü bırakma düşüncesi dayanılmazdır ve ana teslim olmak bir seçenek değildir. Aslında kontrolü bırakma alet kulübemizde yatan güçlü bir araçtır. Pek kullanılmaz. Her şeyden önce insanların bırakmanın gücüne değer vermemesi anlaşılabilir. Çünkü bırakmak ya da hiçbir şey yapmamak bir tür pasiflik olarak görülüyor. Pasifliğe dair her şey, özellikle bu prestij ve başarı çağında küçümseniyor. Bazı insanlar hiçbir şey yapmamaktan o kadar korkar ki durumu daha kötüleştirecek olsa bile ve muhtemelen en iyi seçeneğin bırakmak olduğunu bildikleri halde yine de bir şeyler yapmayı tercih ederler. Çünkü bir şey yaptıklarında insanlar en azından onları faydalı olarak algılar ve bir kontrol duygusu yaşayabilirler. Hiçbir şey yapmadığımızda insanlar bizi pasif, ilgisiz ve hatta zayıf olarak görebilir. Yani bırakmanın gücü bir paradoksta gizlidir. Ve bu gücü keşfetmek için paradoksun nasıl işlediğini anlamamız gerekiyor. İşte burada Lao Tzu adında bir bilge devreye girer. Lao Tzu, Taoizmin en önemli kutsal kitabı olan Tao Te Ching'in yazarıdır. Bu kitap, Wu Wei olarak da bilinen, gözden kaçan bir felsefeyi içeren yaşam için kısa bir kılavuzdur. Wu Wei, zahmetsiz eylem veya basitçe eylemsizlik olarak tercüme edilebilir. Bilgi arayan her gün yeni bir şey öğrenir. Tao'yu arayan her gün yeni bir şey unutur. Kalanlar azalır ve azalır ta ki eylemsizliğe varana kadar. Eylemsizlikte hiçbir şey yapılmamış kalmaz. Dünyanın hakimiyeti şeylerin doğal yolunda gitmesine izin vererek elde edilir. Doğal akışı değiştirerek dünyaya hakim olunamaz. Tao Te Ching 48. Şimdi bunu hayatımızda uygulamaya koymamız birkaç şeyin farkına varmamızı sağlar. Her şeyden önce sorunların genellikle kendi kendine çözüldüğünü keşfederiz. Çoğu durumda bizim müdahalemize ihtiyaç yoktur. Dahası müdahale ederek işlerin daha da kötüleştirebiliriz. Kontrol ettiğimiz şeylerin, yani kendi eylemlerimizin ötesinde her şey tamamen kontrolden çıkmış evrenin ellerinde yatıyor aslında. Bu fikri mesela insanlar hakkımızda kötü konuştuğunda, arkamızdan dedikodu yapıldığında uygulayabiliriz. Bu durum bizim kontrolümüzde değil. Öyleyse neden kafamıza takıyoruz veya olayları kendi haline bırakamıyoruz? Zaman her şeyin ilacıdır. Sadece bir adım geri atıp olayları dışarıdan gözlemlediğimizde doğanın akışında her şeyin olması gerektiği gibi olması için alan yaratırız. Öfkemiz zamanla geçer ve insanların fikirleri her zaman değişir. Bırakmanın gücü yemek pişirmek veya bisiklet sürmek gibi çok basit ve sıradan şeyler için de geçerlidir. Bu faaliyetlerin büyük bir kısmı müdahale etmemeyi gerektirir. Bisiklet sürmeyi ilk öğrenmeye çalıştığımız zamanları hatırlarsak, hepimizin ilk 3 hatası gidonu çok sıkmak, gözümüzü ön tekerlekten ayıramamak ve çok yavaş gitmekti. Korkumuzdan dolayı bisikleti kontrol etmeye çalışmamızdan kaynaklanıyordu hepsi. Ne zamanki korkumuzu yenip kendimizi doğal akışa bırakabildiysek, o zaman gidonu serbestçe yönlendirip ileri bakarak hızlanabildik ve böylece doğal akışında dengemizi sağlayıp bisikleti sürmeyi başardık. Başka bir örnek, ellerimizi uzak tutmakta büyük zorluk yaşadığımız bir yara olabilir. Sürekli kaşınan yarayı kendi haline bırakamazsak bir türlü iyileşemez. Aynı şekilde ayrılık ya da ölümün neden olduğu keder gibi iç yaralarda genellikle onları kabul edip kendi haline bırakarak zamanla aşınmasına izin verdiğimizde hızla iyileşir. Kim çamurlu suda sakin durarak berraklık getirir? Doğru eylem kendiliğinden gerçekleşene kadar sakin kalabilir misin sabırla? Usta tatmin aramaz. Tatmin arayan kalır dolmadan. Hep açık yeni yetkinliğe. Tao Te Ching 15. Akışa bırakmak bir şeylere tutunmadığımız anlamına gelir. Çoğu durumda bir doyum ve tamamlanma duygusu sağlamak için bir şeylere tutunmamıza gerek yoktur. Akışa bırakarak da bunları elde edebiliriz. Ayrıca genellikle kontrol konusunda kendimizi tuttuğumuzda daha iyi sonuçlar alırız. Bunun nedeni sadece evrenin kendi kendine işleri halletmesi değil, aynı zamanda bir şeylere takılıp kalmanın zararlı etkileri olmasıdır. İnsanların kontrol delilerini sevmemesi pek de şaşırtıcı değil. Kontrol delilerinin olduğu ortamlarda insanlar onların en korktukları şeyleri yaparlar. Yalan söylemek, aldatmak, arkalarından kötü konuşmak.
Kontrol düşkünleri genellikle insan ilişkilerinde sorunlar yaşarlar. Çünkü etrafındakilere kendilerini kontrol altında hissettirirler. İş yerlerinde çoğu zaman bir kontrol delisi ekibin genel performansı için yıkıcıdır. İşte bu yüzden Lao Tzu en iyi liderlerin aşırı kontrol etmeyenler olduğunu söyler. En iyi liderler insanların varlığından neredeyse hiç haberdar olmadığıdır. İkinci en iyi sevilen ve övülen liderlerdir. Üçüncüsü korkulandır. En kötüsü hor görülendir. Tao Te Ching 17. Lao Tzu'ya göre anahtar güvendir. Çünkü insanlara güvenmezsek güvenilmez hale geleceklerdir. Ve ancak evrene bize yolladıklarıyla başa çıkabileceğimizi bilerek güvenirsek akışa bırakıp arkamıza yaslanıp rahatlayabiliriz. Bu güven yazıdan spora, dahil olduğumuz her faaliyette rol oynar. Zihinsel engellerimizi bir kenara bırakıp sadece yapacağımızı yaparak eylemin kendisi olabiliriz. Bunu sadece akışta olmak olarak da bilinen bir şeye tamamen daldığımızda deneyimliyoruz. Bu akış halinde adeta şiir kendini yazar, şarkı kendini söyler ve dans kendini dans eder gibidir. Artık eylemle aramızda bir ayrım kalmaz. Eylem doğal akışta ve düşüncenin müdahalesi olmadan olduğu için hiçbir çaba gerektirmez. Kanımca bu akışa bırakmanın en önemli örneğidir. Akışa bırakarak evrenin işini yapması için alan yaratırız. Doğanın işleyişi bize herhangi bir ek enerjiye mal olmaz ve bu güçten gerçekten faydalanabilirsek denizdeki bir denizci gibi özgür ve zahmetsiz bir yolculuk yapabiliriz. İzlediğiniz için teşekkürler.